de metal, labrado o repujado, con algo así como minaretes en los 4 ángulos y por tez un enorme casco prusiano. Si por fuera exaltaba nuestra imaginación, por dentro, o lo que veíamos a través de sus pequeñas vitrinas, arrasaba con nuestros deseos. Chocolates, galletas, pirulines, competían por su espacio con las revistas, a que a modo de guirnaldas pendían de soguitas sujetas por los infalibles broches de la ropa. Época en que un chocolate se disfrutaba ocasionalmente y una revista de historietas complacía generosamente nuestras aspiraciones. Sé positivamente que el kiosco no está, pero no puedo imaginar la plaza de mi infancia sin su idílica figura. El ritual de la colecta se realizaba semanalmente con alguna diferencia monetaria a cargo de sus adquirentes, que de tan insignificante no llegaba a variar el orden de lectura. No sé por qué el cholo no leía de contrabando la revista cómodamente sentado en algún banco de la plaza y se ahorraba el seguimiento de dicho orden y las consabidas rabietas por la demora de los lectores. Sería porque el nono lo marcaba de cerca y le tenía el tiempo medido, o tal vez le gustaba leerla y releerla con toda tranquilidad en la casa. Lo cierto es que un buen día, cansado de perseguir a los integrantes de la familia que tenían el privilegio de gozar el Tony antes que él y de escucharles excusas generalmente de mucho trabajo y poco tiempo para las distracciones, reunió a los capitalistas financieros y, rojo de indignación y coraje, despanzurró la revista y fue entregando hojas según el valor de su contribución. ¿Cuánto pusiste vos? Toma, aquí tenés tu parte. Tamaña salida dejó estupefacto a todos y sin protestar cada uno leyó lo que le correspondía e intercambió los pedazos para poder completar su cuota semanal de fantasía y suspenso. La colecta, la compra y la lectura siguieron no mucho tiempo más. La vida se adueñó de ese inolvidable ritual. El tío Miguel y el papá compraron el inicio de nuestros hogares, los ansiados lotes, separados por escasas cuadras y muy cerca de la escuela y la plaza. Y con gran sacrificio y felicidad levantaron paredes y techos de las sencillas, pequeñas, pero acogedoras viviendas. Y las historietas del Tony, para saber cómo continuaban o terminaban, simplemente había que cruzar las vías y visitar a la tía María. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado.